Di suatu kerajaan Sidenreng, hiduplah Toko sebagai cendekiawan ahli hukum yang terkenal di masa pemerintahan Lapatiro. Dia mengubah tanah tandus menjadi tanah subur sehingga pangan dan ternak pun tumbuh melimpah di kerajaan Sidenreng. Orang-orang menganggap dia utusan dari langit, ada juga menganggap orang jadi-jadian. Namun mereka semua memanggil dia Nenek Malomo. Nenek Malomo bukanlah nama, melainkan gelar yang diberikan oleh Raja Lapatiroi. Beri engkau gelar sebagai Nenek Malomo. Orang yang berarti mudah memecahkan masalah. Nama aslinya Lapagala. Tidak seperti dibicarakan orang lain, Nenek Malomo hanyalah orang biasa. Lapagala mempunyai seorang istri dan anak. Kecerdasan dan kerja keras yang membuat Nenek Malomo diangkat sebagai penasehat Raja Sidenreng. Karena itu dia terkenal di Sidenreng, bahkan sampai kerajaan tetangga. Ratu Wajo Puang Rimagalata pernah bertanya, apa rahasia tanah Sidenreng memiliki pangan dan ternak yang berlimpah? Nenek Malomo menjawab, Kerja keras tanpa putus asa akan mendapatkan rahmat Tuhan Yang Maha Esa. namun Nenek Malomo bukanlah manusia yang sempurna. Ada sebuah kejadian di mana Nenek Malomo tak dapat mengatasi masalah yang mudah ini. Bermula pada saat panen raya dimulai. Padi yang dulunya mengeluarkan bulir beras kini layu mengering. Akibat kemarau berkepanjangan, sungai dan sumber mata air kini mengering akibat air hujan tak kunjung turun. Semua masyarakat Sidenreng sedih, pangan dan ternak mereka mati. Warga melapor ke Raja Lapatiroe akibat kemarau panjang. Hasil panen tahun ini sangat buruk. Nenek Malomo tidak ada partisipasi. Bagaimana ini, Raja? Nanti saya sampaikan ke Nenek Malomo. Baik, terima kasih. Raja Lapatiroe memerintahkan Nenek Malomo mengatasi masalah ini. Nenek Malomo merasa kebingungan mengapa air hujan tidak kunjung turun. Panen kedua dan ketiga pun sama, sampai kemarau ini berlangsung 2 tahun lamanya. Nenek Malomo yang telah mengelilingi kampung belum juga mendapatkan petunjuk untuk memecahkan masalah kekeringan ini. Ia berpikir, mengapa Sidenreng yang dulunya subur kini menjadi kering? Di rumah, Nenek Malomo merenungi nasib masyarakat Sidenreng yang diambang kematian. Namun, suatu ketika ia menyadari suatu hal yang ia lewatkan selama ini. Ia hanya fokus ke lingkungan Sidenreng selama ini, tapi melupakan masyarakat itu sendiri.
Ia teringat ucapannya Kerja sendiri. keras tanpa putus asa akan mendapatkan rahmat Tuhan Yang Maha Esa. Nenek Malomo meminta agar warga mengikuti tulak si bulung. Nenek Malomo menyampaikan bahwa si denreng yang dulunya pangan dan ternak tumbuh subur bukan dari alam itu sendiri, melainkan Tuhan yang memberikan kelimpahan rezeki atas kerja keras dan kejujuran sebagai orang si denreng. Kekeringan ini akibat azab yang menghukum masyarakat si denreng yang tidak berlaku jujur dan menghukum masyarakat itu sendiri. Nenek Malomo menyuruh warga yang sudah berbuat tidak jujur, termasuk mencuri, untuk maju ke hadapannya untuk diadili. Warga pun kebingungan karena selama ini mereka berperilaku baik dan jujur. Di tengah-tengah kebingungan itu, ada satu orang yang menghadap raja. Sosok tersebut adalah putri Nenek Malomo. Tabe, saya mengaku salah. Ia mengaku telah mengambil kayu milik tetangga untuk dijadikan pengganti kayu parang miliknya yang telah rusak. Dua tahun lalu, saat dia membersihkan sawah miliknya, kayu pada parang miliknya rusak. Untuk memperbaiki parangnya, ia mencuri kayu di kebun tetangga. Nenek Malomo sedih mendengar pernyataan anaknya sendiri. Dengan berat hati, Nenek Malomo menyatakan hukuman mati untuk anaknya. Warga pun keberatan karena sampai hati Nenek Malomo menebus kayu sekeras itu dengan nyawa anak kandungnya. Nenek Malomo menjelaskan keputusannya telah bulat. Ia berkata, hukuman tidak mengenal anak dan cucu. Nenek Malomo hanya bisa berdiri tegak sambil menahan tangis melihat anaknya dihukum mati. Saat suasana tegang, tiba-tiba hujan mulai turun. Warga yang tadinya keberatan, kini gembira melihat air hujan pertama selama 2 tahun lamanya. Kini tanah si denreng kembali subur, masyarakat sudah bisa menanam padi dan berternak seperti sedia kala.